Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kessú Ruáingga ektelafi gorédde ítara añáráre sáf gorí dóngco goríba laibo. Bútore yó dóngco goríbo, baáre yó dóngco goríbo. Te hétolla de asé de buzíballa bóli bidiyó ana foijjé de. Te ya, zibá uggúa eçé uggúa aleme de asé de, ARSA re duniyai mani loiyé, tuáñra yó mani lo, tuáñra maniyóre ham goró. Rifúzir mazé tuáñra aijjó iín ki gorór? Baade kessú obuz maincór fisali foriyóre tuáñra ziín gorór yián bála no gorór. Tuáñra ki bóli de asé de tuáñra ettelafi gorór. Yá baade tuáñra baár kúle táiyore de asé de, Arkanor bútore de asé de manúic asé de ínolla bóli tuáñra ham goríba bóli hoiyóre maincóre aró bifodot félai do. Osubida nái. Bifod de bifod, aññí ziín nobi són gurufór manúic, nobi sónor de asé de, ki hoiyé de, nobi sónoré cék hoiyé né náki? Cáf hoilé, nobi són cáf hoilé de walla. Te nobi són cáfor manúic hínor onorá zodi se gollot goródde óile añára bicí dhoóñr agat goríbo. Yián ekkán dhoóñr mastar main loi giyé de Mog loi dua cíyar goríyore. Itarar mocora ibár mazé furafuri Mog asé. Itara hoón dhoilla de asé de Arkanot góli farene saádde, Arkanot dakél óibolla saádde. Mog zettór mazé ehón de asé de fiça hár. Baade untú militeri faile marer. Intú de asé de añárar amire muhtaram añárar Abu Ammar Jununir jamaat zibá asé, Cék Burhán sáb, Ustad Háled sáb, tará de asé de zobordos mukabela gorér. Moge ar honomikká e iínoré hoó de siyasot, iínoré hoó de politics. Mani sóiyire nasóiyi banai félon. Ziín nobi són gurufór maincé hoór, itará sórasóri Mogottú thiañ háiyore Arkanor mazé dakél óibolla, kiyá? ARSAr bútore góli faribólla. Aññí yián onoráre hás gorí añárar Cék Burhán sábore rikuwes gorír, añárar Ustad Háladore rikuwes gorír. Ziín nobi són gurufór manúic de asé de, nobi són sábor de asé de, nam dóriyore ziín Mogore galali gorér, ibá óiye de uggúa boro dóronor nathok. Iín Allar zobin, Allar zobinor mazé Allaye de asé de endilla goríbo de iín 1444 bosór age hoói diba lage. E tuáñra, añára, hás gorí añára Ruáingga ókkol age iín báfi no faitto. Yá báfi bolla bóli zanai didde étolla kessú maincé zani farer, alhamdulillah. Kuranor mazé iín eri hoiyé de hotá. Ettór munafek. Ar nái de héndilla munafek eri. Mani ítara Mog loi ar uggúa ettefak óiye de, tuáñra de asé de, edde hottú añáráre galali goríba, ar edde hottú tuáñra ARSAr hañsé zai faro no só. Thiañ foicá zaá diya foré, beggún tonzimor thiañ añára salaiyúm. Kiyólla ARSAre tará kessú gorí no faribó de yián tará dekér. ARSAre Allaye mani loiyé. ARSA Allar ham gorédde yián Allaye kobul gorí loiyé. Allaye de asé tará mani loiyé. Hétolla ARSA hoó de fare Salvation Armyre dóngco goróni nái. E dóngco goríbolla bóli Allaye iín de asé de Kuranor mazé 1444 bosór, 47 bosór age hoói diyé, e yíanttú zani fariddi. Yá Rosul hoó de tuñí bicí úñciyar tákiyo. Kiyá? Munafek ókkol hoó de tuáñr bútore golibólla dhoilla bodhoilla bána ókkol. Baade de asé de kaferore endilla ottisari hotá hoibó, baade kaferor muhálef goríbo, kaferor de asé de mani híte kafer saák gorí fúra félaiye fán goríbo, dór foraibó hoó de. Ziañta mas zendilla tabar uore dile dór fora, hoó de héndilla dór foraibó munafek. Kafer ókkolore, ducmon ókkolore gali guli goríbo, baade hítar hórak hotá hoibó, hítar sobalosona goríbo, lorai en goríyum de, endilla goríyum de, endilla mariyum de, baade endilla átiyar asé de, añára endilla wada hát goijjí de, Kuran de zendilla ijise, zettór mazé Ali Karamullah Wajhu, ottór mazé Ali Karamullah Wajhu, hólibar ottór mazé, zettór mazé, laráir mazé, zettór mazé ijissá de asé de, hóti zar goi, buçur gori de asé de, ijissár fokkór de asé de, uggúa komandare ki goijjé? Buçur gori de asé de tará Kuranoré besa kina goríballa buli ekkán foddoti loi giyé, rasta loi giyé. Ijissare, ijissa accíl de Suriyar mazé, ijissare ordar diyé. Kuranoré zeddúr foijjonto Suriyar mazé sábaiya asé, héddur hoóde añárar hañsé foóñsai do. Kuranoré heçe fuçe loiyóre tará Kuranoré zuz goijjé. Zuz gorí baade, baade hoóde ya, añára hoóde endilla larái goillé hoóde yián añárar gollot. Añára hoóde Kuran loiyóre somossá somadan gorim. Te Ali Karamullah Wajhu hoil, óde ziín Ali Karamullah Wajhur fokke komandar ókkol accíl, ítara hoil, hoóde ítara yián báñana zuttar de, tuáñra de asé de yiánor mazé mani noloiyó. Tarár wada mani noloiyó. Tarár wada zodi mano de óile, hoóde añára dóngco ói zaiyum boi. Ali Karamullah Wajhu ye borabor zani faijjíl, ó komandar asé de, íne de asé de. Hoóde Kuranoré zettór mazé muúntu ainné, hoóde ítara Kuran loiyóre faisala gorí buli saiyé na. Yá yó ítara Mogoré gail diyóre faisala goittó saádde. Ítarattú zodi se Mog loi maramari diya foré de óile, age Ruáingga Salvation Armyr manúic ókkol baár kúla asé de óne, tarár loiyóre wada hát gorí, cóbot gorí, Kuran dóri, biccác di, pablikóttu maf sai, tará zodi se Bangladecóttu gail diyé óile yó, añára kessú biccác zaitam. Ói falla ítara goríbo de. Te yá ítara Bangladecór zongolor bútottu galali gorón mani ki? Añárar manúiccúnore dóngco gorí félon. Te hétolla ó báiyain, ibá óde duniyair mazé abar de asé de, ijissar ibá de asé de, torika aigiyé goi, musolman de asé de, binno zatire hórak hoi hoiyóre, bútottu bútottu de asé de, binno zatir loi cukti tákibo tará. Zendilla Israilor mazé giya, giya gorí diya. Israile de asé de, Folostinore zobordos agat gorér. Hono mujahidinore agat gorí faredde no. Folostinor sadaron manúcore de asé de agat gorédde. Te híya baade añára musolman to así duniyair mazé bos, hé duririya. Te añára to kessú gorí no farir. Ibá de asé de, ei zissar ibá abbar taloiye de Arkanor mazé. Allar waste saiyó, onora de asé de, ítarattú basibálla kucíc goríba. Ítarare honóttor mazé, hás gorí Cék Burhán sábor adde, añára Ustad Kháledore rikuwes gorá zadde, honóttor mazé, ítarare de asé de habos fonna sára, honó decór de asé de musul sára, jomaator mazé mora fet baijjé fán gorí, ítarare no loiba, ítarare dhake aite no diba. Aiyé de rasta loiyaré aiyé de óile, añára beggúnottú mani za foribó. Ítara aiyé de rasta yían zodi se toiyar goródde óile, aiyé de rasta yían Kurane dahái diyé ítarare. Kuranor mazé lain asé, ítara hé laine zodi se aiyé de óile añára biccác goijjum de. Yá ítara Kuranor lainottú de asé de, belainot zai, baade kene ARSAr bútore kella ehón Salvation Army de asé de, zobordos mukabela gorér. Tó Moge mair háre, ibár mazé de asé de dúha keéngorí ditam, itarare dúhat felaiyóre keéngorí dóngco goittám, yián gorédde. Ar hoddin baade ARSAr fuainde húmki dibo, Islami Masor fuainde húmki dibo, Mog loiyaré montor Mogottú ítara thiañ foicá hái, bos dúha bazi goríbolla, dúha diyóre dóngco goríbolla añáráre. Te buzí faijjó buli acá gorí, yiánoré beci amol goríba. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.